биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Россия уонна Америка холбоһуктаах штаттарын президеннэрэ Владимир Путин уонна Дональд Трамп көрсүһүүлэрэ Анкоридж байыаннай баазатыгар тэриллиэ. Суруналыыстары Дьокуускайга икки улахан үөрэх кыһатыгар сырытыннардылар. Итинтэн биирдэстэрэ ДСК оройуонугар 990 миэстэлээх улахан саҥа оскуола. Хаҥалас Улахан Ааныгар олорор дьиэ кэргэн сайылыгар страустары иитэр, былырыын Москубаттан ылбыт сэдэх көтөр икки оҕото билигин 2 миэтэрэҕэ тиийэ улааттылар. Россия уонна Америка холбоһуктаах штаттарын президеннэрэ Владимир Путин уонна Дональд Трамп көрсүһүүлэрэ Анкоридж байыаннай баазатыгар тэриллиэ. Бу туһунан CNN үрүҥ дьиэҕэ сигэнэн иһитиннэрдэ. Онуоха Америка бу эрэ байыаннай баазата бары ирдэбилгэ эппиэттиир диэтилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, бу устуоруйаҕа Владимир Путин Аляскаҕа маҥнайгы сырыыта буолуо. Балаҕан ыйын үһүс алтыс күнүгэр Владивостокка Уһук Илиҥҥи экономическай форум ыытыллар. Киэҥ хабааннаах тэрээһиҥҥэ Уһук Илин сайдыытын дьүүллэһиэхтэрэ, региоҥҥа инвестицияны киллэриини быһаарсыахтара. Быйыл сүрүн болҕомто технология сайдыытыгар, энергетикаҕа уонна норуоттар икки ардынааҕы бииргэ үлэлэһиигэ ууруллуо. Форум дьыалабыай программатыгар 90 сессия былаанынан турар. Онуоха макрорегион социальнай уонна экономическай сайдыытын боппуруоһа, кадрдары бэлэмнээһин уонна үөрэҕирии эйгэтигэр саҥа технологияны киллэрии эмиэ болҕомто киинигэр. Оттук кэмигэр бэлэмнэнии боппуруостарын дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба миниистирэ Вячеслав Емельянов бэрэссэдээтэллээх мунньахха дьүүллэстилэр. Биэдэмистибэ салайааччыта сүрүн болҕомто сайыҥҥы халааҥҥа оҕустарбыт оройуоннарга уурулларын бэлиэтээтэ. Миэстэтигэр чөлүгэр түһэрии үлэтэ атырдьах ыйын 23 күнүгэр диэри түмүктэниэхтээҕин эттэ. Онуоха ууга барбыт дьиэлэри уонна социальнай эбийиэктэри куурдар соруктаах хочуолунайдары болдьоҕуттан урутаан үлэлэтиэхтэрэ. Хас биирдии муниципальнай тэриллии оттук кэмигэр бэлэмнэнии үлэтин ыытар. Үлэ хаачыстыбатын үрдэтэр сыалтан бу сылтан күһүҥҥү, кыһыҥҥы кэмҥэ бэлэмнэниини сыаналааһыҥҥа болҕомто өссө күүһүрүө диэн миниистир бэлиэтээтэ. Бүгүҥҥү туругунан Абый, Үөһэ Халыма, Өймөкөөн, Өлөөн уонна Томпо оройуоннара бигэргэммит болдьохтон хойутаан иһэллэр. Бүгүн бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салалталаах саҥа үөрэх дьылыгар бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарын торумнуур суһал мунньах буолла. Манна чуолаан баһаартан сэрэхтээх буолуу ирдэбилин уонна терроризмы утары миэрэни тутуһуу боппуруостарын көрдүлэр. Манна биһиги чуолаан туспа хонтуруоллуубут кыстыкка киириини уонна федеральнай программанан бу капитальный ремонт буола турарын түмүктээһини. Оттон барыта графигынан баран иһэр бу саҥа үөрэххэ киириигэ барыта түмүктэниэҕэ. Маны таһынан сүрбэ чыһыла кэнниттэн сүрбэ бэһискэ федеральнай үөрэх буолар дьарык антитеррористическай защищенность өттүгэр уонна манна буоллаҕына ити Виталий Михайлович как раз этэн аста бу МЧС, МВД, Росгвардия кыттыгастаах улахан тэрээһин буолуоҕа диэн. Өлүөн өрүс муостатын тутууга уҥа кытылга техникэни уонна буур үлэтин оборудованиетын тиксэриигэ Тамма үрэҕи туоруурга ВИС бөлөх паром сырыытын арыйда. Өрүс уҥа биэрэгэр уопсайа 19 тирэх туруохтаах, онуоха паром сырыыта тутуу үлэтин тохтоппокко, матырыйаалы уонна техникэни суһаллык тиксэриигэ төһүү буолуо. Билигин уҥа кытылга иккис бетон собуотун монтажтыыр үлэ түмүктэнэн эрэр, хаҥас кытылга үлэ эмиэ тохтообот. Манна тутуу хаамыытын бу күннэргэ дойду тырааныспарга министиэристибэтин научнай киинин дириэктэрэ Артур Романенко Саха сиригэр оробуочай сырыытын кэмигэр кэтээн көрбүтэ. Билигин арматура каркаастарын оҥоруу үлэтин биэс уонтан тахса бырыһыана бэлэм. Саха сиригэр сайыҥҥы навигация кэмигэр таһаҕаһы тиэйиигэ былаан аҥара туолла, ол эбэтэр уопсайа 1 мөлүйүөн 104 тыһыынча 733 туоннаттан 505 тыһыынча 737-тэ тириэрдилиннэ. Министр солбуйааччыта Никита Павлов бэрэссэдээтэллээх таһаҕаһы тиэйиини дьаһайар суһал бөлөх мунньаҕар үлэ хаамыытын, былаан туолуутун дьүүллэстилэр. Онуоха тэрилтэлэргэ техника өрөмүөнүн тэтимирдэр, логистиканы тупсарар итиэннэ үбүлээһин боппуруоһун быһаарар сорук турда. Дьаһал туолуутун хонтуруоллуур мунньах бу күннэргэ эмиэ тэриллэр. Сонуну салгыыбын Донбасстааҕы көмө пуондата анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүрү тохтоппот. Ол курдук сэрии сэбилэниитин бу күннэргэ Восток диэн бөлөх бэрэстэбиитэлигэр туттардылар. Бу саас тэриллибит аахсыйаны салҕаата, бэлиэтээн эттэххэ, ол чэрчитинэн байыастарга 320 саа хомуллубута. Пуонда маннык тэрээһиҥҥэ гражданнар көхтөөх кыттыыларын бэлиэтиир. 394-го полка отряда «Шторм» выражают благодарность второй батальон. Бу хаас кэлэһэдьан хомуйбут 320 саабытын биһиги СВО зонатыгар тириэрдибиппит. Уонна билигин хас биирдии батальоҥҥа түҥэтиллэн бу уолаттар сэриигэ бу биһи аҕаларбытынан үлэлии сылдьаллар диэн. Уонна командирдары кытта бу саалары бастатан туран саха сириттэн сылдьар дьоннорго тириэрдиэххэ диэн буолбута. Оннотон билигин бэриллэн дьоннор бэйэлэрин махталларын бу сэрииһиттэр тириэрдэллэр. Мииринэй оройуонугар тас дойду гражданнарын нуучча тылыгар уонна Арассыйа сокуонун төрүттэригэр үөрэтиэхтэрэ. Алмаастаах кыраай киин куоратыгар омук гражданнарын социальнай уонна культурнай адаптациялааһын киинин исписэлиистэрэ үлэ биэрээччилэри уонна национальнай култуурунай түмсүүлэр салайааччыларын кытта көрүстүлэр. Көрсүһүү атын омук үлэһиттэрин интеграциятын боппуруоһугар судаарыстыбаннай структуралар, бизнес уонна национальнай түмсүү ыккардынааҕы бииргэ үлэлэһиини күүһүрдүүгэ туһуланна. Ол курдук кэлии дьоҥҥо үлэ сокуонугар, миграционнай учуокка кэһиини сэрэтии, култууралар икки ардыларыгар кэпсэтии суолтата, национальнай төрүөттээх мөккүөрү сэрэтии боппуруоһа көтөҕүлүннэ. Бу үлэ биэрээччи дьоннор кытта сөбүлэҥ түһэристибит уонна улууһу кытта эмиэ сөбүлэҥ түһэристибит. Бу центр үлэтин туһунан билиһиннэрдибит. Бу кэлин биир-икки сылынан бу обязательно буолуоҕа бу тэрилтэ, ол иһин ол иннигэр бу сөбүлэҥ түһэрэн үлэлэтибит. Омук дьоннорун биһиги общество тэҥник олороллорун уонна хамнаралларын курдук үлэни ыытабыт. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар кэмитиэт «Работающая Якутия кадры» национальнай барыл иитинэн түөрт аҥар тыһыынча олохтооҕу үлэнэн хааччыйары былаанныыр. Бөдөҥ үлэ биэрээччилэри кытта күн бүгүн 84 сөбүлэҥ түһэн турар. Экономика 13 салаатыттан эбии 200 кэриҥэ партнеру хабар сорук турар. Саҥа бырайыак түөрт төгүл элбэх кыттааччыны түмүө, кини сүрүн сыала кадровай политикаҕа туһааннаах министиэристибэлэри хабан үлэлэтии. Суруналыыстары Дьокуускайга икки улахан үөрэх кыһатыгар сырытыннардылар. Итинтэн биирдэстэрэ ДСК оройуонугар 990 миэстэлээх улахан саҥа оскуола буолар. Үөрэх кыһата 17 тыһыынча квадратный метр иэннээх, үс этээстээх. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Николаев аатынан ааттаммыта. Оскуолаҕа билиҥҥитэ 930 үөрэнээччини ылбыттар, Түөрт бастакы кылааска 120-тэн тахса кырачаан киириэҕэ. Манна педагогика, медицина уонна инженернэй өттүнэн дириҥэтэн уһуйуохтара. Ону таһынан буойун киинтэн дьарыктары, араас секциялэри, куруһуоктары ыытыахтара. Чугастык алтыһан биһиги үлэлиэхпит Михаил Ефимович Николаев аатынан Николаев центр Хаҥаласка баар центры кытары Ол олор биһиэхэ бу оскуолабыт үөрэхтээһиммит философиятыгар онно сүрдээҕин көмөлөһөллөр. Былааммытыгар художественнай класстар ыйыахпытын сөп диэн ити көрдүбүт да. Ону таһынан выбор сильных проегынан зал борьбы арыйабыт. Көҥүл тустуу, дзюдо, самбо. Ааспыт күнтэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр агростартап граныгар докумуону тутуу саҕаланна. Көҕүлээһини олоххо киллэриигэ бу сылга 64 мөлүйүөнтэн тахса үп көрүлүннэ. Итинтэн алтуона федеральнай бюджеттэн. Күрэххэ тыа сиригэр регистрациялаах бааһынай хаһаайыстыбалар, тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарыынан дьарыктанар урбаанньыттар киирсэллэр. Кыайыылаахтар балтараа мөлүйүөнтэн 8 мөлүйүөҥҥэ тиийэ үбү ылыахтара. Граны дьиэ кыылын, техникэни, оборудованиены, сир учаастагын атыылаһыыга уонна да атыҥҥа туһаныахха сөп. Докумуону тутуу балаҕан ыйын 11-ис күнүгэр түмүктэниэ. Хаҥалас улахан ааныгар олорор дьиэ кэргэн сайылыгар страустары иитэр. Былырыын Москубаттан ылбыт сэдэх көтөр икки оҕото билигин 2 миэтэрэ кэриҥэ үрдүктээхтэр сиһилии кэлэр сюжекка. Уу көхсө сайылык киһини чуҥкуппат сэргэх олохтоох, ынах маҥырыыр, ньиирэй мэҥириир уонна кустар мээтиргииллэр, хаастар хааҕыргыыллар, индюктар хаамсаллар, өссө страустар сүүрэллэр. Дьэ чахчы көтөр сүүрэр дойдута сөбүлээн уйаланар сирэ эбит. Елизавета Михаил Гаврильевтар тыыннаах баайдарын оҕолорун курдук бүөбэйдииллэр, страустарын былырыын ыам ыйыгар аҕалан күннэтэ бодьуустаһаллар. Бу страус оҕолор Москваттан хакаастаан аҕалтарбыппыт ыйдаахтар эрэ этэ. Уонна билигин бу уже ыйдарыттан таҕыстылар, ээ саастарыттан. Ону ааттаталаабытым. Якутиянан аҥардаабытым Якутия. Яку уола тиийэ кыыһа буоллар диэммин. Былырыын Хаха сиригэр биэс кэлбитэ, онтон икки Хаҥаласка, икки Тааттаҕа уонна биир Горнайдаабыта. Страустар Хаҥаласка кэлэллэригэр баара-суоҕа 125 сантиметр этилэр, билигин сүүнэ буолбуттар, метрэ 60 сантиметр уһаан дырайбыттар. Эбиэһи, чэйимиэни сииллэр, кукурузаны туохтааҕар да ордороллор. Гаврильевтар битэмииннэри уонна моркуобу эбэн этэҥҥэ сыл таһаарбыттар. Страустарга уонна атын көтөрдөрүгэр улахан ааҥҥа тутуу оҥорон сылаастык кыстаппыттар. Укуода наһаа ыарахана суох. Уонна били хаһаайыннарын билэллэр. Бэҕэр маннык сыстар гына хымнаҕастык ииттэххинэ үчүгэй. А так атын дьоннор, улахан дьоннор кэллэн көрөөрү гыннахтарына кыыһыраллар. Көрүү бу кыыһырбыт дии. Ити кыыһырдаан инник ити түүтүн туруорар. Дьиктитэ диэн страустар икки аҥаар саастарыгар биирдэ атыыра тыһыта араарыллар эбит. Ити кэмҥэ сымыыт баттаан ууллар тэнийэллэр. Хаамай баҕабыт диэн хымыытын аамастаан хайдара хымыыт таһаар хымыыттааталлар. Ол кэнниттэн дьэ баҕар үчүгэйдик хымыыттаан киирэн бардахтарын баҕар хатаннаҕына кыалыннаҕына баттатан иин көрүөхпүт дии. Дьиэ кэргэн өссө козалаахтар, кроликтаахтар туора муостааҕы иитэллэр, күн ахсын хойуу үүтү ыыллар, сымыыты хомуйаллар, күһүн идэһэ туттан эт-ас элбиир. Саамай сүрүнэ оҕолорун, сиэннэрин үлэҕэ сыһыараллар, кыылы-сүөлү, айылҕаны харыстыырга, көрөргө-истэргэ такайаллар. Бу хаас сымыыта, бу эмиэ хаас сымыыта. Бу үннүлүүн биир курсабыт маннык улахан хымыыттаабыта. Бу бу павлин хымыыта букке бүттэ. Гаврильевтар хаһаайыстыбаларын көрөн, ирбэт тоҥноох сиргэ араас боруодалаах кыылы-көтөрү иитиэххэ сөбүн итэҕэйэҕин. Онон, баҕар, сотору саха страустара ууһаан-элбээн сайылык сирэмигэр сүүрүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Виолетта Засимова, Хаҥалас, Дьокуускай. Түмүккэ спорт сонуна атырдьах ыйын 13-17 күнүгэр Улан-Удэ куоракка 24 саастарыгар диэри көҥүл тустууга Россия чемпионата саҕаланар. Күрэхтэһии норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара, Европа чемпиона Юрий Власко сырдык кэриэһигэр ананар. Республика сүүмэрдэммит хамаандатыгар 37 бөҕөс киирдэ. Чемпионаты эчэйиилээх Владимир Баяновскай көтүтэр уоннааҕылар көбүөргэ тахсыахтара. Саха сирин бириэмэтинэн бүгүн киэһэ аҕыс чааска сэрэбиэй ыытыллыа. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.